Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa at Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 10. No naagom ka iti kwarta, awan to ti pannakapnak mo, di mo maala amin akayat mo, awan serserbina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Django, ibagam ka dagiti manalon, nga itati panagsinger ko ka dagiti bingay ko, iti taltalunan dadaga. Matungpal, senyor. Diyak kaya ti makangag iti reklamo. Awan bibiyang ko no basit wenno adu ti apit da. Ti kayat ko, maitad ti husto abingay ko. Daytamet ti kanayon kong ibaga, senyor. Ngem kanayon nga da reklamo da. Kurang kano nga agpaay kadakwada ti mapapit da. No addasan ang mangayat iti paganurutak. Nawayada apumanaw iti masakupak. Diyak mat ipilpili ti panagnaag da iti masakupak. Tata Dalmas, tangay da kayo ti kaslabigbigan da a pangulo da ditoy. Da kayon ti mangibaga kadagiti padayo aman nalon. Nga itangaal daw ti panangalan ni Senyor Ignacio iti bingay na. Ay, pangaas man Django. Tano mabalain. Sika ti makisaoki ni Senyor. Nga adaw ti manalaw na nadadaal ti mula na gapu iti bagyaw. Awan na apit da. Ken awan tupay makandan. Iso ano mabalain. Bumawin to kuman ni Senyor Ignacio inton sumaruno a panagaapit. Tata Dalmas, mo yung matan ni senyor. Tibilin na kanya, di na kaya ti makangag iti reklamo. Ay, no adalapan nakabalin na Django. Palubusan na kumata kasaritak ni Senyor Ignacio. O sige, sumurot ka kanyak iti mansyon ni senyor. Tas sika ti makisao ken kuana. Apay nga da kayo, tatang. Ada ka di problema ijay talon? Ay, kayat ko akasao ti asawa manakaw. Apay ka di, tatang. Kakaasi dagiti manalaw. Awan na apit da. Gapu iti naglabas a bagyaw. Awan maitid da abingay ti asawam. Isu ano mabalain. Makipakpakaasi kami. Abumawin to inton sumaruno nga apit. Saan ang mabalin? Ah, Impakaunakon, adyak kayat amakangag iti reklamo. Basta itad dati umno abingay ko. Hanggang awan pangalaan da, senyor. Awan tupay kanindan. Sa dinong iti pangalaan da iti maitid da kada kayaw. No awan maitad da. Paukod ko dagiti dingon da. Taiso ti pagbayad da. Ay, senyor. Anya nga iti usarin da apagtalon da. No alaan yung dagiti dingwin da. Saan ko na problema da ita? Tinapatag kanyak, katibingay ko. Ngam no awan maitadyo, pumanaw kayo, itidagak. Anya? Ignacio, aglaplapusanan ka. Idinto tadagiti manalon kat kakaasi na nga awan pa'y makmakandan. Saan ka kadi amaasyan kadakwada? Apay ko maamaasyan na? Diyak ba't idakap-kapin ano? Diyak kayat amabawasan ti kinabaknang ko. Kayat ko amanayunan. Uray itala ang asaan mo asingiran ida itibingay mo. Saan? Diyak ipalubos. Saan asikat ti masurot, Aurora? Saan mo nga isakit dagiti sigud akakaduam aman nalon? Rumbeng lang asyak ti isakit mo. Tasyak nga ron ti asawam. Isakit ko ida. Taamok no anya ti marikriknada. Amok no anya ti rigat da. Oh, kalukwan day ta, Aurora. Di ka kat agyaman. Tasaan ka amay sa kadakwada. Kat gapuday ta kanyak. Pasensya ka, Nelias. Nga magtungtong palak lang itibilin. Pangasiyo, Manong Django. Saan yung ako dan tinwang mi? Awan usarin mi ngagtalon, no alaan nyo tinwang mi. No saan mo akayat ang maguyod tinwang yon?
Ited yung nga rod tibingay ni senyor. Awan asiyo kada kami aman nalon. Kinunakmatan Elias. Agtungtung palaklaeng itibilin. Tata Dalmas, kasano kami payitan? Inalamtan ni Senyor Ignacio dagiti tarakan mi anwang. Awanan aramatan mi ngagtalon. Ala, agi nanos tayo kakabsat. Dagiti sana naguyod ti taraken na. Mabalin nyo nga ipabulod dagiti nuwang yaw, nun alpasan ti panagtalon yaw. Uray sak, si dada anak amang ipabulod iti nuwang kaw. Basta pakanan nyo iti hostaw, kan saan nyo unay abannugain. Agyaman kami, Tata Dalmas. Imbag kayo pa'y, tamaawatan da kami. Saan akas iti amo tayo nga agum. Awan ti sabaling ag titinulaw, no saan ada tayo metlaeng. Tangay awan pa'y mabulod ko anwang. Tawan pa'y matnalpas ang nagtalon. Aglakwak lang iti kankanan. Isupay ti maganan siyak. Kankanan! Gumatang kayo iti lako ka kankanan! Manong, ditoy. Ha? Kaya't ko ti gumatang itila ko makankanan. Ti anak ni senyor. Ay, inaklakwan. Manutigatangam, senyorita. Nagguwapo mo tanday ito nga aglak nga ako iti kankanan. Ikanak man iti balor ti duwagasot. Mabit lang, senyorita. At ito'y tigat-gatangan nyo. Manong, madamag ko laang. Apay nga aglaklako ka. Kat dagiti padam aman nalon, busy da iti panagtalon da. Inalang amin ni Senyor Ignacio tinwang ko. Sa anak-anak itad itibingay na, tanabagyo timulak. Uray pa'y nga adda makatalon. Sa akto makabulod itinwang. Kasta ka di? Kaasi kamat. Gatangak laangan amin na lakom. Mano ka di ti balor na? 2,000, senyorita. O sige, gatangak amin dagitoy. Pasensyakan iti amak ha. Naturay unay. No adala ko mamaaramida, tapno matulungan kayo. Oh, dahito ti bayad ko. Agyaman ako na, senyorita. No kasano ti kinapintas mo? Kastamot ti kinapintas ti panagpuspusom. Talagang ngaawan puso ni Papa, Mama. Apay ka di iha. Anyamanen ti inaramid ti amam. Nakasaok itay timay sa aman nalon. Aglaklako. Gaputain nala ni Papa ti taraken na anwang. Awan mausar ng agtalon. Talaga nga aglablabos ni papam. Jak amo no anya ti aramida ken kuana. Tapno agbaliw ko ma iti kasjay nga aramid na. Kasauyo iti nasayaat, Mama. Inaramid kon. Ngam kaungat naklaan. Apay akas to'y matan ti marikriknak. Kaya't kumanan ang makita ni Senyorita Jane. Nagsingpat. Idinto tadakas ti amana. Agayatak ka din kankwana. Tinasayat. Mapanak manan aging lalako. Kat numalabsak iti balayda. Saan kun ngay lakwan? Mangilasinak iti para kankwana. Kat saan kun apabayadan? Apay ngay, Manong. Malugi ka ano saan mo apabayadan. Bayadak da ito eh. Saanan, senyorita? Talagang inlasin ko dayta para kan ka. Ngamin, nasingpat ka. Saan ka akasla iti ama mga agum? Kan gamrod. Pasensya kayo lakuman iti amak, Manong. Talaga asaan may amatubngar ka ni Mama. Naturay unay. Senyorita, kaya't kayo ko mga umay pasyarang dito'y balayo. Lumay kariya ka? Amok, saan nakakayat ti amam aparakan ka? Siyak dagpil iti rumbang nga ayatek, Manong. Kasta, mabalin nga ta, nga umay kapasyaran dito'y balayo. Mabalin Manong.
Asino tinagkuna ang mabalin mo apasyaran ti anak ko? Ambisyoso aman nalon. Pumanaw ka dito, taamangan numakabil ka. Saan kanton nga agsubsubli? Tano makitak pa iti panagrup-rupam. Pakamat kan kadagiti aso ka. Aurora, bantayam analaing ni Jane. At napapanak, katjak kayat ang makisinarak iti dayjay aman nalon. Anya ko batidakas na, no makipagayam ni Jane kadagiti mannalon. Jak kayat nga agtinaglaang ni Jane iti may sa aman nalon. Ignacio, laglagipon ko amay sakmot aman nalon idi. Idi, saan itahan, Aurora? Isuasaan mo asop-supringan dagiti bilin ko. Gaputa inalangon ka, iti kinaman nalon mo. Agpakada ako mama. Kayat ko ti rumwar. Papanam, iha. Saan mo amabalin ti rumwar? Adabilin ni papam. Amang ano saan laang asyak ti pinusgan na amang bantay kan ka. Narumwar ka, amang ano dosaan na ka ti amam. Kayat ko lang ang makasaon ni Elias, mama. Kayat ko ako mustaan. Agpudno ka man kaniyak, Jane. Agayat ka kadi ka ni Elias? Mama. No kayat mo ako mustaan ni Elias. Agaramid ka laangan iti surat aparakan ko na. Kat ibaon mo ni Mila ababaunan amang itulod iti surat. Wen ngagpayso. Sige mama. Kasta nga rod ti aramidag. Kumusta man ang Mila? Naitad mo kadimot lang ti surat ko para ka ni Elias? Uwan, senyorita. Medyo nabayaganak. Takuna na nga uraya kung ti subali ti surat mo. Kan, adoy, adagayam kan kanan nga intad na. Para kanukan ka. Ha? Ti paborito ka kanan. Umay ka manang. Kanan tayo kada mama, daytoy akan kanan. Nakabiro ka kun iti lalaki aparak ni Jane. Pada tayo abak nang. No iso ti pakiasawaan ni Jane. Patsek nga ad-adamanen abumaknang tayo. Anya? Siga ti agpili iti pakiasawaan ti anak mo? Apay kid din asaan. Kat pagsayaatan namat ti aramidak. Saan? Di mo aramidan ti kasta iti anak mo. Saan ama iparbang? Siyak ti masurot. Iti daytoy abalay, Aurora. Jane, no kaya tanak? Ikasam kami tinadagos. Saan ka akayat manong gudo? Iso apang nga asim. Saan kanton nga agsubsubli? Anya? Pababainan nak ka di, ha? Amom ka di, amay sak akabaknangan dito'y ili tayo? Uray pa'y sikat ti kabaknangan manong gudo. Saan ka akayat? Amok nga agbaliw tumat lang ti pangantang mo. Ket namnamaek nga iti panagsubli. Aklunan nakton. Kaya't mumanwon no saan. Tulagan tayon ti kasaryo kanigudo. Anya? Saan papa? Jak kayat dayjay agudo? Jak kayat nga agbalinto nga asawa? Saan anatanggan ti ulom? Noan niya ti paggayatak. Iso ti masurot. Saanak nga umanugot iti kayat yo papa? Urean niya pa iti mapaspasamak. Urayan niya ti bagbagam. Siyak paylaang ti masurot. No ipilit mo nga ipaasawa ni Jane iti saan na akayat. Nasaysaya at laangan apumanaw kami ditoy. Kat makipagnaad kami kanitata. Di pumanaw kayo. Asino kumatibut-but nganyo. Kita akman no makapagbayag kayo ijay. Nabayagan nga agan anosak iti ugalim, Ignacio. Awan asim kadagiti padak aman nalon. Sa ita, sikapay ti agdesisyon maipapan iti anak ta. Naturay ka unay. Saan nakakarkariten, Aurora? Sige, pumanaw kayo, nuday tati kayatyo. Senyor, nakaidasara kon. Mangan kayon. Awan ganas ko amangan.
Isimpamon ti lamisaan. Ala, senyor. Manipod pimanaw da senyora kan senyorita. Kanayon mo nga awan gana siya amangan. Nagadung agpayso tinaidasar amakan. Ngumsana ka naragsak nga awan kasangok, Mila. Kat kasano nga rodan, senyor. Maikawa ako. Sa anak ang naragsak, no awan dagiti aginak. Anyarod ti kayat yung aramidag, senyor. Pangasi, Mila. Sukunam ida. Kat ibagama, asaan ko napilitan ni Jane ang makiasawa ka ni Gudo. Mila, kumusta ti ipapan mo iti ayanda? Apay asan mo ida akadwa? Saan da ka di akayat ti agsubli? Senyor, saan da mo takayat? Ti kayat ni senyora, si kakano ti mapan ijay, taado ti kayat na nga ibagakan ka. Kasta ka di. Sige Rod, mapanak iti talon. Anya iti panagkunam, Mila. Kaya't da nga ti sumurot kanyak. Nulakit di ay aywom ida, ken makasaritam ida iti nasayaat, senyor. Sige, Mila. Inagkasarita ni Aurora. Naamiris ko nga iso ti kapatgan kanyak. Gaputa sa anak ang naragsak, lumapukaw ko. Imbag man ta na iturad mo ti imay, Ignacio? Aramid ti amin akayat mo, Aurora. Agawid kayo laang iti anak ta. Sigurado ka? Aramidem ti amin akayat ko? Uwan, Aurora. Basta agawid kayo laang. Pues, bayam ti anak mo nga agpili iti kayat na alalaki a pakiasawaan. Ken manipod ita, jak kayat anaranggas ka kadagiti mannalon. Isublim dagiti inukod mo ading wanda. Katno kas jay a mabagyo ti mulada. Di mo ida pilitan amang ted iti bingay mo. Ipaayam ida iti konsiderasyon. Sige, Aurora. No iso ti kayat mo, iso nga ron ti masurot. Basta agawid kayon iti anak ta, iti balay. Saan nga amin kat magunod mo, gapo tabak nang ka. Kan kasayaatan latta ti naimbag a panagpuspuso, tapno naan anay ti ragsak iti kaunggan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.